Það kannski einhverjir orðnir þreyttir á Hunter Biden laptop story eins og það er kallað í Bandaríkjunum. En það er mikilvægt sko, það er nýbúið að halda hvað heitir það? Það var svona yfirheyrsla á Bandaríkjaþingi sem var að fjalla ritskoðun og Robert F. Kennedy talaði með þarna líka og hann var reynd að ritskoða hann áður hann talaði þetta líka, en hann var að lýsa hvernig hann hefur verið skoður. En þarna er þess að blaðakona sem að var hjá New York Post, eina blaði sem að fjallaði Hunter Biden laptop fréttina. Hún er reyndar á Breitbart í dag, en þarna segir hún sem sagt svona af sinni reynslu, hvernig það var að vera að skrifa frétt það sem kom fram í fartölvu Hunter Bidens, sem er sonur Joe Bidens, sem er forseti Bandaríkjanna og var varaforseti hjá Obama og á þeim tíma kemur fram í þessum gögnum þegar að Joe Biden var varaforseti Obama að þá var Hunter Biden að nota það óspart að pabbi minn er varaforseti og hann ætlar að gera þetta og þetta og þetta og hann liðkaði þannig fyrir alls konar svona einhverjum samningum. Ég ætlaði að fara að segja monkey business dílum en ég er að reyna að hætta enskuslettum. Apaviðskiptum með pappa sínum meðal annars í Úkraínu á öllum stöðum og þetta sannast á gögnunum sem eru í fartölvu Hunter Bidens og þegar að New York Post var að segja frá þessu þá var Joe Biden að bjóða sig fram til forseta og þetta skipti miklu máli í því samhengi hver væri að fara að verða næsti forseti Bandaríkjanna, hvaða upplýsingar væri þarna. Þetta var þakkað niður með öllu mögulegu móti og sjáum hana bara að lýsa því best. Þetta er svolítið langt, þetta er mjög gott. Hún lýsir því nákvæmlega með hvaða hætti þetta var þakkað niður og hvernig það var gert og við sittum öll eftir bara hvað var í gangi. Kíkjum á það. Thank you. Thanks so much for inviting me. My name is Emma Jo Morris, politics editor at Breitbart. I'm here today because I published a series of news stories 3 years ago in October of 2020 about Hunter Biden's now infamous laptop, also known as the laptop from hell, which is seen as some of the most scandalous reporting of the last decade. What was more scandalous than the reporting itself, though, was the fact that it exposed the unholy alliance between the intelligence community, social media platforms, and legacy media outlets. At the time, I was deputy politics editor at the New York Post, and my reporting showed that despite then candidates Joe Biden's repeated and furious denials, he was apparently involved in the foreign business deals of his family. Over several days, just weeks before Americans would vote for their next president, I revealed verified, authentic emails from the Biden scion's hard drive showing Ukrainian business partners receiving leaks from the Obama White House. I documented an off-the-books meeting between then Vice President Biden and a Ukrainian energy executive and introduced the world to the big guy who got action on a deal with CEFC, China Energy Company. The Post published exactly how the material for the reporting was obtained, even identifying our sources, as well as a federal subpoena showing the FBI was in possession of the material the story was based on and had been since December of 2019. But when the stories appeared on social media that morning, the venue where millions of Americans go to find their news and editors to get their angles, within hours, the reporting was censored on all major platforms on the basis of being called hacked or Russian disinformation. Twitter refused to allow users to share the link to the stories, banned the links from being shared in private messages, a policy, by the way, that's used to clamp down on child porn, and locked the Post out of its verified account. Facebook said it would curb distribution and reach of the links on its platform. However, the stories were not based on hacked materials, nor were they Russian disinformation. And despite those claims appearing to come out of thin air at the time, we would eventually learn that they actually didn't come out of thin air at all. On October 19th, 5 days after the Post began publishing, Politico ran a story headlined, "Hunter Biden's story is Russian disinfo, dozens of former intel officials say." God, I can't even say that with a straight face, you know? Politico printed a letter completely uncritically from veteran members of the US intelligence community, falsely claiming that the Post expose has, quote, all the classic earmarks of a Russian information operation. My God.
Most notable among the signatories of that letter were Jim Clapper from former DNI, Michael Hayden, former CIA, John Brennan, former CIA, despite having such damaged credibility following their participation in the Russia collusion conspiracy theory. A few days later, on October 22nd, when Biden appeared in the second presidential debate and was confronted with the facts of the Post's reporting, he said to Trump, quote, 50 former national intelligence professionals said this, what he's accusing me of is a Russian plot. But it was not, and he knew that. Now, fast forward to this year, 3 years later. Just last spring, House investigators revealed it was a call by now Secretary of State Antony Blinken to former acting CIA Director Michael Morell that prompted the spy letter published by Politico, which bypassed agency approval processes that would have been normally applied. It is also now known that ahead of my reporting, federal agencies were priming social media companies to execute an operation to discredit it. According to internal documents released by Elon Musk upon his acquisition of Twitter, the FBI and other intelligence community members essentially directed the platform's censorship operation, in part externally by working with top management and in part internally by social media companies hiring eye-popping numbers of agency alumni. Journalist Michael Schallenberger reported, based on documents he obtained from Musk, that during all of 2020, the FBI and other law enforcement agencies repeatedly primed Twitter executives to dismiss reports of Hunter Biden's laptop as a Russian hack and leak operation. Feds arranged for top secret security clearances to be granted to Twitter management and even had encrypted messaging networks set up, which they dubbed a virtual war room. To this day, hundreds of people from the intelligence community work at social media companies. Over the last few years, my reporting has been confirmed by virtually every mainstream news outlet, from the Washington Post to the New York Times to Politico, when the stakes were nothing, by the way, 2 years later. No one denies that the laptop is real, that the origin story is exactly what I told you it was in the first place. This elaborate censorship conspiracy wasn't because the information being reported on was false. It was because it was true, and it was a threat to the power centers in this country. What this relationship between the US government officials and American corporations represent is an unprecedented push to undermine the First Amendment, the right to think, write, read, say whatever we want. And how we respond will determine whether we see a free press as inalienable or as optional. Thanks. Ok, þetta sprengja. Já, með fullri virðingu, ég vona og gerir ráð fyrir að flestir áhörundur okkar skilji ensku nokkuð vel, en fyrir þá sem að ekki gera það, þá var þarna blaðakona sem að með bein í nefinu, grjóthörð, sem að lýsti því ítarlega hvernig hún var höfð að háð og spotti fyrir fréttaflutning sem hún flutti af þessum fartölvumálum Hunter Biden, sem sonur Joe Biden, sem ég sagði áðan, sem var að nota varaforseta embætti sitt til þess að auðga sjálfan sig og sína fjölskyldu, sem að ekkert annað en spilling og hæfir ekki varaforseta á hvað þá forseta eins og hann varð síðar. Þetta var fréttaflutningur sem var sagður í aðdraganda kosningana þegar Joe Biden var kosinn, og það var þaggað niður af samkurli, leyniþjónustu, FBI og CIA við samfélagsmiðlarisa eins og Twitter og Facebook. Og þetta hefði í raun og veru ekki verið staðfest og komið í ljós nema því að Elon Musk keypti síðar Twitter og opnaði öll gögnin. Það kom þetta rækilega í ljós. Allt sem að sagt var í New York Post fréttaflutningum reyndist hafa verið rétt og satt. Allir hinir miðlarnir eins og politico.com sem að hún tók þarna fram og hló mikið að endurbirtu orðréttar fréttayfirlýsingar frá stjórnvöldum það að þetta væri rússneskur áróður og njósnaplott til þess að koma höggi á Biden, sem var hauga lygi og reyndist ekki vera neinn fótur fyrir. Þetta sýnir glögglega hvernig vógliðið og bara, þú veist, þeir sem að einhvern veginn telja sig vera með hvað ég segja, þeir sem að telja sig vera með réttu skoðunar, þeir leyfa sér bara að gera nákvæmlega það sem að, þú veist, þeir leyfa sér að brjóta allar reglur. Það tilgangurinn helgar meðalið, og þegar ég með rétta skoðanir þá má ég bara brjóta reglur og svína á og ritskoða, sem að nota bene eins og hann hefur bent á, hann Robert Kennedy Jr. Enginn
nokkuð tímann í sögunni, enginn þeirra sem hefur staðið að ritskoðunum í mannkynssögunni hefur eftir á reynst það að verið, þú veist, góðugurinn í góða liðinu. Það er alltaf vondugurinnir sem standa fyrir ritskoðunum. Og við erum náttúrulega minnug þess sem að Voltaire sagði einhvern tímann á þá leið að ég er ósammála skoðuninni eða ég er ósammála fullyrðingunni en ég mun berjast til dauðadags fyrir réttinum þínum til þess að tjá hana, sem er kjarni málfrelsisins í hnotskurn. En í dag er það einhvern veginn þannig, ég er ósammála skoðuninni og ég mun berjast til síðasta blóðdropa fyrir því að þú fáir ekki að segja hana. Og við ætlum að berjast fyrir því að þetta verið þaggað niður, af því ég er ósammála þér. Þannig er sem sagt búið að snúa þessu algjörlega á haus og málfrelsið sem er gert auðvitað fyrst og fremst fyrir óvinsælar skoðanir og að við getum gagnrýnt stjórnvöld, það er fótum tróðið af stjórnvöldum. Við verðum að geta gagnrýnt stjórnvöld alltaf, vegna þess að meira segja eins og í COVID til dæmis. Jafnvel þó að stjórnvöld hafi kannski rétt fyrir sér. Segjum að stjórnvöld hafi haft rétt fyrir sér að allar sprauturnar í COVID væru nauðsynlegar og þær væru sem sagt að fara að bjarga lífum og koma í veg fyrir smitt og það væru sem sagt að koma í veg fyrir veikindi sem reyndist þetta ekki rétt. Segjum svo að það væri rétt að þá samt sem áður þeir sem eru ósammála eða vilja fá að gagnrýna verða að fá að gera það. Jafnvel þegar að stjórnvöld hafa rétt fyrir sér líka, en ef við bönnum fólki að gagnrýna þegar við höldum að stjórnvöld hafi rétt fyrir sér, hvað haldið þið þá að stjórnvöld gerir þegar þau hafa rangt fyrir sér? Og þá er þetta að sjálfsögðu beita þau þessum rétti sínum til þess að banna allt sem að þau vilja banna. Og það kann ekki góðri lukka að stýra ef að við getum ekki gagnrýnt stjórnvöld þegar þau hafa rangt fyrir sér, af því að við höfum samþykkt það einhvern veginn að þau viti hvenær þau hafi rétt fyrir sér og þau viti hvenær megi banna einhverjum að segja eitthvað. Það er fyrir neðan allar heldur. Og þessi Hunter Biden saga, hún varpar ljósi á bara hvernig, eins og ég segi, Twitter, ef við tökum bara Twitter í heild, allt starfsfólkið þarna sem var gegnsýrt af þessum vókisma og stjórnendur og eigendur, þeir töldu sig einhvern veginn vera í rétta liðinu, þannig að þeir ákváðu bara að þagga niður ljótar sögur Joe Biden, af því að þeir voru svo hræddir að Trump myndi vinna, af því að Trump hefði potið unnið. Já, 100%. Eins og að þetta hefði fengið að fljúga, ef að sannleikurinn hefði fengið að fljúga þarna, þá hefði Trump unnið. En þeir komið veg fyrir það með óheiðalugum skítabröðum og segjum svo að Donald Trump sé vesti pjessin að þeim öllum, þú veist, þegar hinir þurfa að spila óheiðalega til þess að losa sig við hann. Þannig að það næri engri átt, sko. Og við erum með aðra frétt sem við sá bara í gær hjá að renna yfir frá Daily Wire sem að segir að núna er einmitt vinur Hunter Bidens, Hunter's former best friend will testify that Hunter had died on the phone multiple times with foreign business partners. Þannig að einhver besti vinur Hunter Biden sem ætlar að vitna það að hann var margsinnis með pappa sinni í símanum og bara, er það pappi og með hann á speaker, ég las þessa frétt sko og þegar hann er að díla við einhver úkraínsk orkufyrirtæki þá var hann bara að beita pappa sínum sem varaforseta í gríð og erg til þess að auðgast sjálfur og auðgaðist verulega á því öllu. Þannig að þetta er spilling, það er ekkert annað. Og svo sjáum við eina aðra frétt frá vísi.is en þetta var einmitt sko, ég fann reyndar ekki, það var önnur frétt sem að Kjartan Kjartansson, vókblaðamaður skrifaði, sem að var eitthvað þá að leiði eitthvað Twitter-skjölin ekkert markvert fannst í Twitter-skjölunum og ég fann ekki þá frétt en þarna er önnur sem er svona svipuð uppljóstrun Musk reyndist rýr í róðinu þetta væri ekki neitt sko það væri bara eitthvað bla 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 en þetta var gríðarlega alvarlegt og Matt Taibbi, blaðamaðurinn sem að fekk að fara í gögnin og dreifa þessu hann er alvöru heiðalegur blaðamaður hann er ekki eins og þessir á New York Times og Washington Post sem að ganga erinda bara þeirra sem að telja að síður rétt að liðinu hverju sinni, hann bara segir sannleikann eins og hann er og þeir hafa verið útkallaðir sem einhverju drullusokkar og vitleysingar fyrir það, Matt Taibbi og aðri blaðamenn sem voru í þessum uppljóstrunum og þarna erum við sjáið blaðamaður og vísi Samuel Karl og Kjartan Kjartansson þeir eru svona blaðamenn sem að telja að New York Times og Washington Post heilagur sannleikur þess að hlæja þeir af Elon Musk og einhverjum svona bjánum sem að þykjast vita eitthvað af því að þeir eru búin að lesa það í Washington Post að þetta var alltaf ránt, það er bara hauga lygi þannig að
Guði sé lof fyrir Elon Musk segi ég nú bara Guði sé lof og já, við skulum bara halda áfram að taka öllu með fyrirvara því sem að hérna, þessir stóru miðlar segja, það er alveg augljóst að stórir vandaðir miðlar eins og þeir kalla sig eru bara ekkert með allt á hreinu alltaf og ef þeir reiða sig bara á það að aðrir stórir vandaðir miðlar séu með allt rétt og sannleikann að leiðarljósi þá lenda þeir í einhverju síki sem enginn veit hvað endar